Infeksi paru-paru dikecek corona. Weh, Tek, alah, alah, alah. Sudah makan ubek anak dalam muko kampuang. Alah, Tek. Kalian macam apo? Hancua lah, saduli. Balapeh dulu. Ah, sudah makan ubek. Bunda, bunda, bunda. Ibu, ibu. Alah, alah, sadang maitung. Alah, alah, bialah, sadang maitung urang, alah. Anak den. Naiak ka ateh. Elok je nyo bagalak-galak. Diagiah ubek. Taruih Da, taruih Da. Bisa aja mangecek corona. Bisa Da, tanang Da, tanang Da. Rem tangan Da, rem tangan. Rem tangan. Foto yang lain. Kecil, bagi-bagi duo. Li. Lapan macam jadi 10 buah. Tolong kenalian oto, Li. Bunda. Kau, kau, kau. Pakai oto Bunda, pakai oto Bunda. Sudah itu ya, anak di kampung muko. Rumah sakit ni bukan tujuh. Eh, Nek, jan masuak dulu, eh, Nek, jan. Nek, Nek, jan masuak dulu. Nek, Nek, awas, Nek. Iyo, awas, Nek, awas, Nek, Nek, awas, Nek, Nek. Lah, lah, rame-rame ya. Tanang, Nek, aman, Nek. Kami lambek Da. Diagiah ubek alergi, paja dek ubek. Bangkak badan, bangkak badan, kasadonyo lah alergi ubek. Kini amuah ndak ambulan mambawa di siko. Kalau ndak, kami naiak ka ateh. Ndak bisa. Ambiak kami naiak ka ateh. Ya, cubolah bayang, Om, ya. Sia diagiah ubek, kok paja kamu. Pasaban corona. Kenen, ba. Amuah ndak mambawa ambulan dari siko. Ndak ado ambulan bilang iko. Ndak ado ambulan. Oto banyak. Awak dalam miskin dah. Oto awak labuah. Kita di oto awak, ba. Ada ambulan. Videoan, videoan. Kelalaian medis, kelalaian medis. Wah, apo lah jaleh infeksi paru-paru. Jaleh paru-paru, eh. Pantek, oh. Ha. Iko ubek. Betul, kuah. Iko ubek sakali makan, kuah. Langsuang mambangkak ka badan, eh. Kalau nan iko, ko duo sakali makan, kuah. 10 buah. Sudah dimakan iko. Ado ndak ka berapa panjang dah. Tapi ya, sakali makan, kuah. Patah sakali makan tu. Sakali banyak makan. Sakali makan ubek. Alergi. Bana ka bagian di awak deh, ha. Bana ka bagian. Ah, kini. Basabuik, basabuik corona kini. Basabuik corona. Basabuik corona dah lah iko etong lah, bara banyak ubek, eh, bara banyak ubek sakali makan. Jantuang lagi, eh. Kini, ba. Saking ka paralu. Kini, ba. Diangkuik ndak pakai ambulan. Gara-gara makan ubek mambangkak badan. Ambulan nu rental, kami rental. Ndak, Edi, sia? Edi, mai? Ndak ado urang. Edi, Edi. Ilah. Edi, bang. Ini tolong, Pak. Tolong ambulan atau oto kami. Itu, apa cari bukti, eh? Ingin kami viralan, Pak. Ingin kami viralan. Sakali makan, Pak. Sakali makan. Siap makan ubek langsuang bangkak badan, eh. 10 buah ubek sakali makan, Pak. Aja anak aja, dia anak itu pertama, dia dari mau pulang. Kini corona, corona, kalau sapian. Corona, corona, indak, kini kalau indak apo, ndak amuah oto, oto Henry, oto itu lah. Nah, mau salasai lo, nah. Oto banyak. Caro tu ndak lamo. Kan akhirnya tahu sajo, kami ndak ado ingin bagi tahu. Ndak ingin bagi tahu. Jo oto iko lah dah. Ndak muek oto yang itu kaciak. Fortuner lai. Itu ah, Fortuner lai. Kalua dompet dek, kalua nah. Dompet dek sabalah ujuang sinan. Itu dompet dek. Dah, dah mundur dah. Oto gadang, apo yo? Oto ko lah. Kalua bana, apo yo? Ambulan lah kamu kan, bialah, Mak. Bialah, apo tu salah, Mak? Paru-paru basah corona. Ah. Ubek sabanyak tu, bana ka jantuang. Satiok sakik corona, sia sakik corona. Sasak napai sakik apo tu corona tu? Sambilan. 10. Dari 10 macam. Bang. Tutuik. Bang Aris. Tolong, Bang. Tolong, Bang, Bang Aris, Bang Aris. Itu Bang Aris tu. Bang. Hei. Kakak dia, Bang. Eh, Bang, elok lah, Bang. Aduh. Minta maaf, Bang. Udah lah, dah, udah. Udah, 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 udah. Eh, amak eh, jangan tangan leh. Alah, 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 lu kan, eh. Jan main tangan. Main tangan, alah. Tangan, jan main tangan. Alah, jan main tangan. Alah, alah, jan main tangan. Alah, alah. Eh, jan main tangan. Ya, jantuang beko kami lo, ya, kok ya jantuang. Amak. Amak. Bang. Bang, ah. Gadang lah mato, Bang, ah. Awas, payah, Bang. Bang, tolong terapi lah, Bang. Jan main tangan, jan main tangan. Lah tahu, awak kan maafan apo tu, Pak? Di apo lah ya, kakak tu? Jangan main tangan, tolong. Kok, Pak? Main kakak tu, anu lah, awak apo lah, Pak? Masih baduka awak, Pak, ah. Cubo batanyo kami lah. Kakak wah masuak nah. Masuak lah kakak anu leh. Anggota den kayu bae. Ndak ado main tangan, Mang. Ado manyamin. Iyo, Pak. Ndak main tangan doh, ya. Ini. Dah, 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 dah. Ayah, ya, jantuang pai ka balakang kena. Lah, kini, kalau jenazah, kalau ndak ado ambulan, angkek yang oto pribadi. Iyo. Kami ndak ado ingin heboh doh, Om. Iyo, iyolah. Ndak dari tadi elok-elok sajo. Rumah sakit kan kalau lagi. Dengan anak kami dengan dia siko corona lagi. Alah, dah, capek. Dah, Jack. Dah, Jack, dah, Jack. Eh, ndak lah masuak tadi, Pak. Lah masuak tadi. Nah, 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 nah. Oh, itu ada keselesaian. Rusak kalian kena. Alah, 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 alah. Alah, alah, alah. Iyo, iyo, iyo. Alah, alah. Aduh, di mana? Kami ingin diselesaikan jenazah, tolong. Badoso angku-angku siko manahan jenazah, kami nak bawa pulang. Ah, tahan emosi dulu lah. Ya, silakan. Kalau mangarati kamalangan kami, kok sandai tibo di keluarga kalian model iko. Apo nan kalian lakukan? 10 macam, Pak, ubek sakali diagiah, 10 macam. Alah, sabar kami dari pagi-pagi. Nak ka batu, batu, indak bisa makan, Pak, yang iko. Nak langsuang kampuang Paui. Ah, corona dikecek, nak jaleh ubek. Ikonyo, Pak. Apo basabuik corona lah, basabuik adiak nan ko payah ubek. Inyo paru-paru. Yang menentukan nanti orang kesehatan gitu. Iyo, kami tahu. Sebab apo pun kini panyakik memang di kampuang kami basabuik, damamnyo saketek basabuik corona. Kami adiak nan ko paru-paru, Pak. Infeksi paru-paru. Alah, basabuikan. Kami mengerti dan paham, Kilun. Kini kami pokoknyo kini, Pak. Pokoknyo kini kami ingin biar keluarga besar kami sajo nan mamandiannyo, mangapanannyo. Ijang urang lua nak ikuik campua kami nak masalah. Pokoknyo kini kami bawa pulang. Itunyo, Pak, permintaan kami. Pado ribuik-ribuik di siko, Pak. Pado ribuik-ribuik. Tu ngarti, Pak, Pak. Kami kado ka situ. Ya, koordinasi sama dia. Jangan keamanan yang disalahkan. Belum ada selesai sama keamanan. Teh, Maciak ka ateh nan. Ndak bisa macam apa-apa gitu loh. Sama kami, kami tu tunjuan di mana tempat jasad. Sebelah situ ndak ado urang lai doh. Satio nan barawat di siko ndak ado nan iduik di arah. Angkek-angkek datang dah. Duduak, duduak kali, duduak kali, duduak kali. Duduak dah. Da Redo maluak, Da Redo maluak. Awas kapalo. Awas kapalo. Awas kapalo dah. Udah lambek-lambek moto dah, jan kancang-kancang. Edek, bia siko edek mbak Honda. Tagah sado.